so ona o I oline loloto ya Yesu Oa ia whao Naya tea Ola ulea pese Oia pese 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 Alleluia Olela Wanganga o Yesu ole Ma'aulama Ua oli olia Ole tau totongoa Na'au Ola Ua paine Talulona lo Paya tea Ua mua I meale Eia pese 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 Alleluia Olela Wanganga o Yesu ole Ma'aulamai Ua oli olia Ia tupu olao Damai se mama Ua toto O Yesu la Male ponga Ola ua mio O ia pese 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 Alleluia Olela Anganga o Yesu ole Ma'aulama Ua oli olia O mea ila Te olanga nei Atoa lea tahi Olo umea topie Lele Olo ua mausali Ia pese Alleluia Olela Yesu ole Ma'aulamai Ua oli After tele te mali nei tai au Mautu atu mausali lau fio Ia te oe vi inga O le whamanu lava ma le whanetanga ma le ta ele o mātou loto Whaftai tai au manuia Tai tai au fōu O le tai au e Tai tai mai lo mātou soifua Lo mātou wola ma le soifua o tangata Mātou wana whaifia Ua e whangua fōi o tangata Ia wāle whaasolongo polo kalame fōfuaina Fe au mga aluenga Tute mawhaiva lo fia au No pia ia ilo mātou atu o tangata Mātou talo nei tai au Whaftai tele Lofa mai whasoa Lofa mai lo mātou utua Ia mātou talitala no ai Tufa tufai le are to leola O awa fionga ia mau sabari Whapena on whaatonu folaunga Whamanatu Toi whamanatu yo mātou tangata Lau fio Anga lei whaafonga lo no o tangata Au ke wisiano mana au uso li whaatotua Po ilvi inga ia te oe ta mātou mau le whaatau wa ailo tangata e tau talatu Ono lo lava suafa Yesu Amene ma amene Ya, vi ia ta mali nei tai au Praise God. Yeah, good morning.
Ya Julieta atalo fatuli angan le fasole li e fo iwa after mai ya tato ya ilwata ngofio tama praise the Lord ya fatalo fatuli ia malu tato ainga mai se fo tato a uso ke visiano after pe ya taimi mele taimi ya maso taitasi natu ia wo ofo taimi tato por kalami ni tayao tulanga ina ilungo le penga tfailangi Global Kingdom TV ole si ufonga ole tua amen ya ia le li mana fo isa mo se fasiringa malosi sa mo se upfala e au la son nafi ilo uto fale atu ai malo mato wanga ya tu mal tapwa i tonu leo sa mo am lista fo lang ya sa nafi na tola son ne ya la sa fo i America mato no ya yo Hawaii mtutuila ya vi ya le li a ole alfa mai le ul fale atu ai mal tapwa ila son nafi se mata ngo fi ole li ese le yo ese le tamaya tato ya fa pen au na lanta si tato ya na fa man yanga malona mata ngofie ya la ilana upu ona vi inga fo isa to fa tau mafa tau te ai tato wali ya swana fia vi ia le li so ifuanga lue mal so ifua au ona ele umiteles fe au tai au ai ole tusia Yohane evangelion mta apu mua fa tau fa upa suma tasi so luma suma tolu o maliu mai o ia ilo na lava nuu ai le Italia o ia yo na lava tangata a o ila tau uma o ena Italia o ia ma fa tua ilo na suafa na ia avatu ia yo le manuia ia avea ila tau ma fa na wale tua o lo minga fo le tono o le internet praise God o ila tau ele o le toto na fa na wai ele o le mana o fo o le tino ele o le loto fo o le tangata a o le atua lava amen o le talamama ia me le faitaunga malama fo i tusia Ioane wali utino tangata lo ko o upu le atua saile amatanga i le fuafuanga ia saile atua ia le o mawhai ona liu tino tangata ua va ai ai pia ma lua afe nei tau sanga taluai sa va ai sa tango i ai sa maafuta i ai sa talanoa i ai sa fewai i la tou sa i ai ma Yesu Keriso o le upu ola le atua na liu tino tangata amen ya ama fau ya ese fo ile lofa ese fo ile le o le atua amen fa sa vali mai lavalo na lu mai fuafuanga fa sa vali mai lo na nu o fifilia lo na nu o Israel ila na upu by his word mai lo na fofonga e sau ai pe wai mai ele upu na tausia Israel o mataita ina ile nu o le atua ya maanga i mai ai profeta e whaalolongo ma whaalongo pe taina i se taimi o so i fuanga mle o langa na whana wa Yesu Keriso whale o manu o le upu ola lea le atua ua liu tino tangata o ia maanga i mai amen o le ala e mana iai o le fiong pa ia le atua le tai ao nei whaino whape atu ia te o le tai ao nei ele o le totona e whana wai ele o se loto o le tangata na ta whana wai il wha o le tanga ai mai le atua whai upa suma tolu o i la tou a la tou lo wingo ta tou wai mantofu e tau tātou o nuu ese e tau tātou o Gentiles o tātou e le o ni tangata o le aingo o Israelu au ina afu ai ona li liu le polokalame tamaa ma li liu le fuafuanga tamaa te iala iau whai tātou manuu te iau whai tātou masoo te iale ua whai tātou amen te iale ua whai tātou sauwhanga ile malo le atua ma sauwhanga i tofinga ele ia se senga amen ele ia se senga le mea nei le soifuanga
le va ai fa tau tongo le tus pa ia male awala le fale mai o Yesu Keriso ia ma fainu o to itato tala tu o Samoa por me e kau pesca ku o Samoa ia me tu fo tama fai tama ia o tato o tama fai por me lor kama fai e fa manguia ke amen ale lein fa longo me lor tama fai e manuia amen an me fo lor tama fai ia espoio kele na o tato to sila film tato ilo suli tama fai suli espoio te mai tala tu o Samoa yo le ai o mal te mil ni o le o na tulanga mo le fam tala ina i tu i fo ile po le papa fo ile o le mali toa e tau se fa le toa masanga pe mai nga ola e ka mai kiki ola ele alo vai ka maswali nga mai alo se fa tau mana nga mai ka mo o ali yo ku kuila map fai mata ma fai tonu ana ola e fo il kamo sa kele kap sa kele nga mai kali o kapu manga ia nga mai fo ele wali o kalo mo fo ia fai mata ma fai o kenyo sana masinga ia awa sila fia ole kama fai fo ia ka yo balas e fa pena languna e fai si malo si al sulita fai e fai si tole alo fai di sulita fai e fa pena tatou ale fai me fo ko suma tolu o ila tou ele ole toto what it means by ele ole toto ele ole toto tinapi ona masani ai tu lo ole vano lo for tane male tane male ava ole vano lo for ava male tane e mawai there is blood they are fuenga mawaka ika they are fai ona mawa oyo o so o tamai so o tina there is blood ole toto ni tal no ole toto faletino ele ole toto leo Yesu Keriso amen ele ole toto ele ole toto por mana ole tino amen na fana wai pe nga pe manga o yel tani pe mana o yel fine fia mos fa nau ona faile mo ona fa nau ele ole loto fo yo tangata amen not by our will not not from our decisions po tato feelinga ma tato fai unga ai ole fina ngalo pa io le tu fa fonga foi ia o le tu alava o lo usuri tama fai o lo usuri tama fai ua ta ufa au mea ita ua ma avea ita ua talia ita ua tono le aingo le atua talia ita ua tono le tausama anga ona oai o le alofa tama vi ia le li so ele o seisila na avea ita ua tono le faaoletanga ele o seisina manu malo ina ita ua ma vatua ita ua tono le manuia awa le ase manuia tu sa manuia po le man malo ia ia tato fa mal tu se yoane o e fana na mai ya yova o e fana na mai le atua e manu malo la va ola to volanga amen mi ia le li ele o tato e ki ola ama ngai le upo le atua ele ni o le lalo langi tato nango tato na ele fana wina le tino na fana u fa le nga ono o le fina ngalo lo fota ma ya tato fa poso tas o maliu mai o ia ilo na lava nu ai le Italia o ia o na lava tangata God came to his nation. God came to his chosen people. Wa saule atua wa fio ifo o ia ilo na lava nu le kalia Israel. O ile nu le fa sino ia Israel fa longa ta. A fio ifo le atua ilo na nu. La le atua le fio ifo le atua ilo nu. A le wa fio ifo Yesu. Le wa avae.
Le wa vi folo na alo to tasi. Whanau. Ai vi fo whanau I whale o manu. E le I loa no nanu. Tupu maola le fatu. Tupu maola Yesu ke riso. Amen. O le alo I to tasi o le atua soifua. E le Italia ina fo. Whainga ka ia ngana kukaria le ema nino tana le tuspa ia. Pe kuri ai solo Yesu. Ma whai mai wa over fia poko wa over lea. O le atane nao le Italia ina Israel. O le atane nao le iai whatasi o le loto Israelu. Amen. Ile polo kalame ale atua. Anga le kasi ale nuku whiwhiria. Ele whai mea kako. Ele au waita tau tono le. O le li o lea. Amen. Praise God. Ele whai tau wina. We weren't count. Ele I count ina I tātou. I le polo kalame ale atua. Na Israelua. O le kele o kula fongo lai luma pe whai kau ia I mpasavali ai. E le ni tu la fono monu ese. E le ni tu la fono. Kula fongo lai whai mai e kusia ese o toi. Lua se furu. E le ni tu la fono monu